Hello guys, narangno jotono lamsogo ani YouTube channel o hingke ba epsong tini haino rok bai teisa nugjak pisap ka ang hingke tini happy Diwali hingka aboni bagai no ani mani simalongo tini mom songna bagai ang thangai tongo hingke sal kwbangma tongkho haipano thangte mom sokte haino horongni thangnai sal hawi aboni bagai no dakti thangai tongo. Hingke ang simia ang saisung thangya ani logio ani baba bo tongo hingke norok nai tongdi nugui manai hingke sokpai no tongpaikha hingke tabuk sokpaikha ani mani simalongo mom songnani bagui sokpaijak hingke ani baba hingke mom songna bagui tiyar khai tongo hingke o jaga sokbaikha mane swkang thik khai kalangbainai jotono mom rok phanangui hingke tarpore hingke ayang sini pukur rok tongo ban rok tongo hingke kheto rok tongo hingke o kheto mai kumun o mom sogoya kanui ayang sokpai bai yang o pai sokpai sinai hingke yang o thik khai kalangbainai ta jotono baba thik khai tongo mom songna bagui tiyar khai tongo. Tabuk hingke mom rok thepabaikha hingke o kinar o thepana tongkho hingke aro bo thepawya kanui jotono kifilpuro hingke ayang sini pukur rogo sokbaima pore hingke oro sokpainai jotono thepai tonibaikha abo khai ready khebikha tei kinar o simi thepana tongo thangai tongo sini pukur kota angya rakha happy Diwali ni sini pukur happy Diwali ni mom sokpayo sini tekaisa sini pukur eko omo sini rabat bagan dok tekaisa sini pukur tui rana nai tongkha wati kring omo hingke sini lungani kheto sini maimun tongbaikha eko hingke tabuk hingke sinai sini maimun tongbaikha omo hingke sini depani mai salsi payakho mom sogoi ani mani ko asabaino horong hoitam na thatong khamota asuk sal habya sani sigang no sok kolang khasong khai Diwali ni din ba thui thangmani yagulo phano motom bui naithogui tongtho hinui ani mano mom rok sogoi tolangkha sara jibono bini pholamo thangjagui khakchangui tongtho hinui kaham khai sini mai rok mom sokai phaikha heri bo sal no hap tongkha abo khaida nga puila joton chalai mom thawa sini awani hingke ke happy Diwali mo sini awaro sokha bini kheto pukur rogo joton sokha bo baikha mo paithak mo sini mai rai sikai ko yang bote ko kaisa ni aro pon mom sungjak kari ko sini aro no puila kai nawo kifli tongo